Pemirsa, kita akan masuki habar nang penambaian. DPRD Banjarmasin belum menyelesaikan tiga buah rancangan peraturan daerah. Ketiga raperda itu adalah perubahan Badan Hukum PDAM Bandarmasih, rancangan perda tentang pariwisata halal, wan rancangan perda perubahan Perda Nomor 5 Tahun 2013 tentang rancangan tata ruang wilayah Banjarmasin. DPRD Banjarmasin balum menyelesaikan tiga buah rancangan peraturan daerah. Ketiga raperda itu adalah perubahan Badan Hukum PDAM Bandarmasih, rancangan perda tentang pariwisata halal, wan rancangan perda perubahan Perda Nomor 5 Tahun 2013 tentang Rencana Tata Ruang Wilayah atau RTRW Banjarmasin. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali F wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis 17 Desember 2020 meminta agar anggota Pansus kembali menjadwalkan lanjutan pembahasan tiga buah raperda tersebut agar bisa diselesaikan, apalagi tiga buah rancangan peraturan daerah tersebut sudah disampaikan di pertengahan 2020 lalu. Karena di sisa waktu bulan Desember 2020 ini masih memungkinkan untuk melakukan pembahasan wan menyelesaikannya karena seluruh materi pembahasan rancangan sudah masuk substansi inti permasalahan. Kinerja Pansus pun, ujar Matnor Ali F, akan lebih ringan wan dalam pengambilan keputusan finalisasi bersama pemerintah Kota Banjarmasin akan lebih cepat. Politisi Partai Golkar ini pun meminta anggota Pansus untuk memanfaatkan waktu melakukan pembahasan tiga rancangan nang masih belum terselesaikan di sisa waktu bulan Desember ini. Matnor Ali F jua meminta Badan Pembentukan Peraturan Daerah atau Bapemperda untuk melakukan evaluasi kemudian disampaikan ke unsur pimpinan dewan agar kinerja anggota Pansus bisa lebih optimal. Karena itu yang ke depan ini saya minta Bapemperda lebih aktif. Dia wajib membuat laporan kepada pimpinan selama setiap 3 bulan. 3 bulan satu kali, 1 bulan. Sehingga dengan demikian kita bisa terpantau bahwa produk perda kita itu bisa terselesaikan dengan cepat. Jangan diremehkan bahwa penyelesaian perda ini bisa diabaikan lamban, karena ini salah satu tupoksi dewan itu adalah membuat perda, kan begitu. Kalau misalnya nol nihil berarti wah tidak jalan tupoksinya, kan begitu. Begitu. Iya kan. Nah, nanti kalau perda itu selesai kita paripurnakan jadi peraturan daerah, kita kembalikan kepada pemerintah daerah, kepala daerah memerintahkan kepada SKPD mana yang menjalankan perda itu. Nah, di situ timbul lagi tupoksinya dewan, timbul pengawasan dewan terhadap perda itu. Matnor Ali F menambahkan, bila nantinya ada kendala dalam pembahasan ketiga rancangan peraturan daerah tersebut, maka akan bisa secepatnya untuk dirumuskan untuk diselesaikan.